What drives motivation? Yintoni eqhuba ukholo? Cela nje uyi-one noba njani nasarisha. Nje uyi-one. Yintoni eqhuba ukholo? Noba ungaphakamisa isandla. What drives faith? Oyaziyo phakamisa isandla. What drives faith? What motivates you? Uthando lukaKristu. So, uthando lukaKristu unyanisile. Because we get faith from uThixo. Sometimes vele singayazi ukuthi lusuka phi, iphi le mvelaphi le nto bizwa njengokholo. You understand? Yazi kumnandi xa unokholo because ubelieve noba ukwephi situation ukuthi uThixo uyakwazi undikhupha kwesi simo. Noba ndingathi ndiboleka ubhuti Ayanda 100 rand, ayazi uba uzaphinda ayibuyise ngokholo. You understand? Noba ungathi ndisengxakini enjani, but by the grace of God I have faith ukuthi kule ngxaki ndizawuphuma kuyo. It's a temporary thing. It's not for everlasting ebomini bakho. It's because God granted us with the inner man. What is the inner man? But the inner man is the Holy Spirit. It is the Holy Spirit what is dwelt in you. It is blessed by the Lord because God granted us ngokholo. Without ukholo singayintoni ebomini? Singayintoni ngaphandle kokholo? Hayi xa kini isibuzo lo mbuzo, singayintoni? Because when God created man, he had knew that uzasifaka kulo mhlaba one-temptations, onezilingo, because thina silingwa ngento ephathekayo. Ubone umntu athi uba nawe ndina ne-1000 rand ngoku, but uqonda uba eyi, kodwa ndayifuna le 1000 rand. Is because wayididinga for a situation. But remember, in every situation there is joy. There is joy in every what situation. Now xa sinongena ke ngoku eBhayibhileni of Romans chapter 10 verse 17, Romans chapter 10 verse 17. Abayifumeneyo bathi amen. Romans chapter 10 verse 17. Yeah, verse 17. Chapter 10 verse 17. Isixhosa seso ne? Ngoko ke ukholo luphuma eludabini, udabi ke lukholo ngelizwi likaThixo. Yes. It says, in other words, faith comes by hearing the message that is the word or gospel of Christ. Xa uva igospel likaThixo, ukholo lunyanyuka. Namhlanje niphuma ezindlini zenu nineengxaki zenu, kodwa ngokholo nathi xa ningena kulaa nkonzo khona into etshintshayo. Something is changing because with faith my circumstances can change. Noba ningandizihlekiswa kanjani emphakathini, but I believe uThixo soze ndihlekise ngeentshaba zam. Never. Uphuma kwam namhlanje apha ndiphuma ngetestimony. Bayasho abantu, uyalamba uSathane xa ndikhona. USathane uyakhala xa ndikhona because I am walking with the grace of God. I am walking with the grace of God, knowing that in every situation I have the Lord next to me. Ukhona lo mntu endihamba naye. Hayi, we believe in something esingayiboniyo. We believe in a God that we do not see, but siyamhlanje siyakwazi ukukholwa ukuthi uThixo ukhona ebomini bethu. Ewe, kunganzima, but we walking with a great God, a God who rewards, a God who is guidance in. We're walking with a God that comforts us. Yes, noma bangathini, noma bangahlekisa ngami, noma bangathi isikhuleki, noma bangathi anamama, noma bangathi anatata, but I have a God who comforts me. We see faith in this God. We Singayintoni ngaphandle koThixo? Singayintoni ngaphandle konqula yena? Singayintoni? But it's the intensifying fire in us. He brought the inner man on purpose. That inner man is the Holy Spirit. For when there is the Holy Spirit, it protects you, it wakes you up, it alerts you. No one wants you. Someone is planning against you. But when the inner man kicks in, it tells you, you're walking in a correct path. You are walking in a correct path. You are walking in an incorrect path. The path you are taking is incorrect. It's because of the inner man. The inner man alerts you. It's something that wakes you up. Noba kungasebusuku, uphose ixesha lakho lothandaza ka-12. Liyavusa lithi bhuti okanye sisi, lixesha lothandaza. Nazi iintsimbi ziyaqoqoza. Vuka sisi, vuka bhuti. Eh? It's something that makes you explode. Yazi, without ukholo, you are nothing. You are nothing without ukholo. It's something that settles you. It doesn't limit you in every situation, but something in you increases. Remember, when the Lord created heaven and earth, He planted a seed in man. And with that seed, He created the light. Ewe, bekumnyama ngaphandle koThixo. We were going through situations ezininzi. Besingenamsebenzi. But when the light shined in my life, that seed grew. Laa nto iye yakhula ngaphakathi. Something.